Mushana Productions. Okwota kugira ngu bakome ibanye tiwagizire ngu ibanye bamukome ngu okabigamba. Ab'eishe-emwe, naaniinyira ngu abantu bamwe tugyende aha butuuro bwa Bibambi tushabireho Mukama waitu. Nangwa afande ekyo eki waagamba n'amazima. Mbwenu hati eki twaza kukora, bwa muhanda waaza kusigara okuumire abasibe abo. Hati naiwe mukyara osigare okuumire omukazi mugyenzi waawe. Aha baasi hati abandi tugyende na faaza. Kandi chairman kunu mukyerererwa hakagira owimuka kunu hagira owimuka ushanga namukozereho nyowe kunu hagira owimuka nyowe. Nyine ahokuza. Nomugamba ki kurama? Okagambira mama Mazima noija kugubaasa? Omu iziina rya Yesu byona ebiine emizimu akabimbaho ebigyendeire. Joba niiwe waaza. Omu iziina ryangye, omu iziina rya Yesu. Yesu akamaraho ebyo ebizibu byona byona nina kuguma muze tugyende. Kandi wateera. Reeba arabaho. Ka nimpurira nyine obwoba. Otagira obwoba. Otagira obwoba. Wagyenda humura. Hoona ogu niwe. Mutatiina, mutatiina. Omu iziina rya Yesu ninkuragiira garuka ahi waaruga. Garuka ahi waaruga. Aha nabwo ni mukabi. Ai Mukama Ruhanga omushoboorozi wa byona, iwe obinga emizimu yoona, mpa amaani, mpa amaani mbaase kubinga omuzimu ogu mpaha omu iziina rya Taata n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Mutakaatiina. Kurabira Omwana waawe Yesu Kristo okabinga emizimu yoona, waagyota egaruke ahi yaarugire. Ogaruke ahi waaruga omu iziina rya Yesu ogu owaasingire emizimu yoona. Ogaruke ahi waaruga. Ninkoosa, ninkoosa na Mutima Orikwera, ninkoosa omu maani ga Mutima Orikwera. Ninkoosa omu izooba. Ogaruke ahi waaruga. Ninkoosa, ogaruke ahi waaruga. Webale Mutima Orikwera. Nitukusiima Yesu. Nitukusiima Taata. Nitukusiima Yesu. Ai Ruhanga omushobozi wa byona kandi obutwire. Mukama nitukusiima ahu okatureetera omu magara aga mpaho watuha amaani. Twakusiimira amagara goona agu watuhaire kandi Mukama twakusiima eki watukorera eri izooba. Abaana kugaruka wabagaruzamu amaani, wabagaruzamu okushemererwa oku babaire bataine. Ai Mukama webare kutukorera eri izooba, twakusiima, twakuha ekitiinwa kyona Mukama, kyona ekitiinwa kigaruke ahari iwe, iwe Taata na Mwana na Mutima Orikwera. Amiina. Eh, mazima Father webare, webare, webare. Father webare kukikora. Mbwenu eri izooba nakuha ekitiinisa. Webare kukikora Father. Webare munonga. Webare munonga. Mukama asiimwe, Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. N'enkaito zangye banazinagaine. Nyoko niwe yaitsire sho. Akoragana n'abo abashaija baita sho. Mwana wangye Kahaganyi saasira bwa buri obutamanya. Akusaasire ki? Kuteera omwana obufuuzi. Mazima kuteera omwana wawe obufuuzi. Kuza noobiherera abantu niinyija aha noonyirusya tindakugambiire. Hati noobireeba ekyaro kyona okijabiriize abantu boona baakyankarana ahabwawe. Eh, mukurike. Eh, mwana yizire mazima. Chairman abantu bitu bakirya. Eh, bakirya. Eh, na Yesu yakora omurimo gwe kuri. Eh. Yesu akora n'abagambiire omurimo yakukora. Amina. Omuzimu gwagye. Ab'eishe-emwe ka tuhurizane, mbwenu eki naareeba oku mpaha. Naahurira kyankwataho munonga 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 aha mutima. Naagira ngu hagire eki naabaasa kugamba naimwe. Kwonka mbwenu ka tugumizemu tushabire ngu twamara kukushabira, omuzimu gwanyu kandi guhuumure gye, Mukama ahuumure gye omu iguru, Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Kwonka kandi mbwenu imwe abashweraine, imwe abashweraine eki ndikwenda kubagambira, mwetantare ekiteekateeko na kimwe eky'okusheesha eshagama y'omuntu weena. Mukyetantare. Mukyetantare. Ahabw'okuba bwesha waita waita ente, waita ente, nooba nooyenda kurya enyama. Waita embuzi nooba nooyenda kugira ota? Kurya enyama. Waita enkoko nooba nooyenda kugira ota? Mbwenu shi waasheesha eshagama y'omuntu nooba nooyenda kumuta nkahi? Nooba nooyenda kumuta nkahi? Mungambire. Mungambire nooba nooyenda kumuta nkahi omuntu owaasheesha eshagama ye? Noomutahi? Mbwenu eki naaba nimbashaba, mugumisirizane, mumarwe na kakye na kahango aku mwine, niko Mukama yaabatebeekaniisize. Mumarwe, mumarwe, nikyo naaba nimbashaba. Reero kandi haaba mpaatyamu ekyo naabashaba nk'eka, reeba n'omwana yaahikire aha, eka yoona eri aha, naaba nimbashaba ngu kandi abantu abaayitsire emikambi, Tubasaasire, ahakuba na Yesu akasaasira boona abaamwitsire aha musharaba. Tubasaasire. Father, webare gwawe wakukora gwaho kandi ogwawe niguhwera omu kereziya kwonka hatiya omuntu takubaasa kwita omuntu tukagaruka tukamusaasira. Father webare washaba ebi wakora byahwa mbwenu hatiya nka ndi chairman hatiya abampani nitwekwa kubatwara omu mateeka kooti ekaba niyo erasharamu kwonka kutari kugira ngu n'okubasaasira onu oite omuntu saasira. Babatware. Bataka nyowe nimbashaba kunsaasira. Bakusaasire ki? Mbwenu chairman nyowe naaba ninkushaba ngu abantu abo babaase kuba akagisha nabo babaase kwegambaho tuhure side yaabo. Shana baheereze statement nk'oku baakozire. Tumwegambe. Nyowe abataka na ninshaba omwami bakiihamu nsaasire ahabw'ebigambo ebi naagambire. Kwonka nyowe nkaza omu rukwe rw'okwita Mikambi ahabw'okugira ngu bakiihamu nkahurira ekiganiiro kyawe n'omukazi waawe. Murikugira ngu nimuza kwija owa Mukambi mumugambire ku ndikukwana omukazi we. Namangu omurimo gwangye gw'okubara abantu gwa sensasi gwaza kufa n'amaka gangye. Sitaane yankyemwa naaza omu rukwe rw'okwita Mikambi. Mbwenu mazima abataka naaninshaba ngu munsaasire kandi ninshaba abashaija abari aha mazima ku origira esente, esente ezo ozikozese okuyamba abantu. Kwonka otarizikozesa kusheesha eshagama. Ngu munsaasire, munsaasire, munsaasire. Oitsire omuntu, reero tugaruke tukusaasire? Eh? Eky'okukora, ku oraabe oitsire, naiwe nooza kufa. Kwonka gavumenti niyo eriize kukora. Mwakuza omu kooti, mwakuza omu pooriisi, muze omu kooti, ku baraabasharire tubateeke aha kabaaho. Yaaba ni mukazi, yaaba niiwe, mwena. Nimuza kuza aha kabaaho. Chairman, ninkushaba ngu ohurire ebi ndagamba onsaasire mazima. Gavumenti niyo erasharemu tihariho by'okusaasira. Omu kyaro tiharimu kusaasira. Ahabw'okuba twaba nitukwatirira, twaba nitukwatira nitukwatira nimwita abantu nimwita abantu. Hey, naanye mwije mugaruke munyite. Nyowe ninkora emirimo y'obuhangwa bwaitu, kandi nyowe aba bakampikaho kandi bakangambira amazima ngu nibo baayitsire ngu mbasirikire omuzimu. Naanye nka buriijo nk'emirimo yangye ei nkora, naanye naatandika kubakorera eki baabangambiire. Mbwenu aho ceyamaani, nyowe nindeeba ngu nantiina n'omushango. Niiwe omufumu orikuza omu kooti. Gavumenti niyo erasharemu tihariho by'okusaasira. Na faaza ari aha. Ku naakira oru Rukiraboona, Niimwekwatsa amazima nteekeho engaro, Faaza nshabire mazima. Rukiraboona ngirire embabazi n'abataka bari aha. Bw'ogyenda nabo. Mazima mwamuri ob'okunteeza enkuba muginteeze nyowe naaruha. Hariho akabaho hati. Chairman n'okunsaasira. N'abataka mwena bari aha. Noobaza kugyenda, nituza kukusaasira omu kooti kora orikusaasirwa. Nyowe abataka nimbashaba okunsaasira, ekintu eki nkakikorera omu butamanya. Kandi ninshaba abakazi bagyenzi bangye mubeere abeesigwa aha rubaju rwa baabariimwe. Na kakye na kahango aku omushaija araakuheereze ohurire omazirwe. Ahabw'okuba nkaza omu rukwe rw'okwita Mikamba omushaija wangye ngu ntwarwe Kakonko. Hati Kakonko nawe tinamutwara n'omushaija wangye yaafiire. Ninshaba ngu munsaasire ahabw'okuba omu kwita omuntu tiharimu amagoba goona. Mbwenu abakyara ekyo nikyo naanimbagambira. Nimbashaba munsaasire, munsaasire kandi munsaasire. Atakusaasira nk'oku otarasaasira amagara ga mugyenzi waawe. Mama, mama, ona mama niwe wisire tata, ona tata okija wachi. Okitisa tata ahabw'obushambani. Mbwenu reeba nyowe nakuba fuuzi, hoona maama okaba noofa ki? Tata wangye akaba nankunda, Tata wangye akaba nanfaho, Agura ebitabo. Na yunifoomu ashashura fiizi taata okaita owaki? Iwe maama taata okaita owaki? Omukazi mukabikambi nakakonko owa sensasi bakatiisa ngu baite emikambi batwara amaka ahabw'obushambani. Abakazi abaine enkora nk'egyo mwerinde kandi mutaita. Noita omushaija niiwe bakukoma kandi abaana babonabona. Omukazi mukabikambi nakakonko owa sensasi bakatiisa ngu baite emikambi. Batwara amaka ahabw'obushambani. Abakazi abaine enkora nk'egyo, mwerinde kandi mutaita. Noita omushaija niiwe bakukoma kandi abaana babonabona. Omuzimu gw'amikambi gwayanga weeza gwayanga. Omuzimu gw'emikambi gwayanga weeza gwayanga. Omuzimu gw'emikambi gwayanga weeza gwayanga. Omuzimu gw'emikambi gwayanga weeza gwayanga. Mama, mama, ona mama ni wewe sile tata, ona tata okitowachi. Okitisa tata ahabw'obushambani mbwenu reeba nyowe n'okubafuuzi ona maama okaba noofa ki? Tata wangye akaba nankunda. Tata wangye akaba nanfaho. Agura ebitabo na yunifoomu, ashashura fiizi. Tata okitowaki? Iwe maama, tata okitowaki? Omukazi mukamikambi nakakonko owasesasi bakatiza ngu bite mikambi batwara amaka ab'obushambani. Abakazi abaine enkora nk'ekyo mwerinde kandi mutiita noita omushaija niwe bakukoma kandi abaana babonabona. Omukazi mukamikambi nakakonko owasesasi bakatiza ngu bite mikambi batwara amaka.